The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene ni mangoyima pa chilungamo kuwayimirira Malawi ovutikawo kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa nkhotakota pakana ku Mchinji komanso kuwayimirira Malawi amene ali maiko akunja ngati ku South Africa, ku Zambia komanso maiko aku Ulaya amene amakhumbakhumba atabwera kuno kumuzi koma ali ndi ziphinjo zoopsa kwambiri. Kodi tikamanena kuti boma lasintha sitikunena kuti mavuto soto atheratu tuyayi. Ndi chifukwa chake tikukupemphani inu a boma la DPP kunena kuti Malemu Chilima ananenapo kalekalero kunena kuti njoka saweta njoka samaweta olota iweta otayipasa chakudya motani koma ikafuna siku lina kuti ikukonzekere ikukhome ikunyinde imakunyinda zeni pakanaso mwina ndikukumeza njoka saweta. Inu mukafuna kuti muonese mtima wa Yesu komanso di Yesu anatibulapo anawumbuzapo anthu muchalichi kuwakhudumula anthu muchalichi akupanga zopusa. System imene iyi mukuyendera mukuchedwa iyi pamene mukuchedwa kuchokera ku 7 days ija mwezi pakana watha pamene muza tembenuka inu kuti ati tembenuzire blanket uku mupeza mboma musali bwino mukuyenera mutenge sache musese ma ministry musese ma department musese maujene ena ndiena ma ministries ena ndiena ma department ena ndiena chifukwa ngati simupanga zimenezo including ma parastatals ngati simupanga zimenezozo zikuvutani kwambiri makamaka uku ku Eskom kubwana komanso uku ku Adimakiko komanso ma city councils ndi ma councils muli uve woopsa ndipo system yawo ya boma lija ili tight ngati imene zisimuziyang'ana kumeneko kuntunda ku Capitol Hill ko zikuvutani kwambiri. Lero ndi nkhani zochuluka zimene Amalawi andituma kuti zipite ku boma ndipo izi ningozipitisa monga mmene iwo Amalawi wadandaulira koma tisanapite kumeneko tati tiyamikire boma la DPP makamaka nkhani yokhuzana ndi fetereza amene yanena kuti fetereza sopano kwa anthu osauka ndi 10,000 thumba la 50 kg komanso programu ija yogawa chimanga kwa anthu osauka. Anthu ambiri ayimba mafoni kufusa kwa president wawo kuti kobidi zimenezi ndizoona ndi kuti thumba la 50 kg la fetereza ndi 10,000 komanso kuli kuyambika programu yogawa chimanga kwa anthu osauka. Ndiye ine ngati president wani ndikukuza nikuti ndizoona. Vuto ndilonena kuti anthu amene amalembedwa amakhala amozimozi omwewo alandire mtukula pakhomo, omwewo alandire chimanga, omwewo alandire fetereza. Anthu ena amene swali wovutika kumuziko safikiridwa. Vuto ndilonena kuti kuli chinyengo chachikulu kuchokera ku VDC komanso ADC komanso mafumu onse pa malevo onse kuchokera pa village gurupu pakana kukafika kwa TA. Ndondomeko imene inu aboma ya fetereza iyi komanso ya chimanga iyi mukuyenera muyang'ane bwino chifukwa anthu amene anasalidwa chaka chatha ndi zaka zapita mbuyomu kuti amene wande a DPP atini makadeti siyawo sanalembedwe amene onse chaka chino sanalembedwe. Ndakuuza nikaleza system yawo anthu amene ajawo amene ankalandira kalewo ndi amene swakulembedwa pakali pano andi mukuyenera kuti mukumeneko muyang'aneko kopsa kuli chinyengo chifukwa anthu amene amalembedwa amakhala nthawi zina azibale yawo azukulu wawo komanso ngati si choncho amakhala zibwenzi zawo kapena iyayi anthu amene wagwirizana kuti akalandira matumbawo agawana kapena ayi ndiye kuti agulisana. Iyi ndi system imene ili mmizimu mwina inu aboma simukuziwa. Mmizimu mmakhoza kukhala ndi maprogramu abwino ochita target anthu osauka, the very vulnerable people. Koma the problem is there's too much corruption and dishonesty among the VDC members, ADC members, including the chairman. Ena akhalisa pampando amachita kupanga madiru nthawi ya masankho ija
amapereka ndalama kwa anthu ndikukamusankhaso ngati mene kulili ngati kwa TH Kowi komanso madera ambiri kuzomba, not only Zomba but including almost all the districts in Malawi. Kuli za chinyengo izizi mukuyenera muziyang'ane chifukwa boma limakhoza kukhala ndi maprogramu abwino, ma initiative abwino monga mene wapangira Peter Mutharika kamu mene amalankhula kuje ni kujaku ku parliament, zinthu zogwira mtima, zinthu zosangalasa, ndithu budget yokhala ndi welfare ya anthu zosangalasa kwambiri. Koma vuto limavuta kuno ku Malawi ndi implementation ndi corruption. So if you can't implement it well, komanso if you can't look into the issues of corruption, we must forget komano dziwani kunena kuti kuli anthu ambiri, those that live below the poverty line. Pakufunikira kuti boma mukhale ndi ma policies yabwino, mukhale ndi ndondomeko yabwino yogawira fetereza. And inene maona ngati pamene tikuchita appreciate zogawagawazi, inde zogawagawa ndi zabwino, koma nthawi zinaso zimapangisa anthu kuti azikhala aulesi fetereza. Nthawi zina bwenzi mano mukumangomusisa kuti alisi azikangomugula kusiyana ndi zongolandira ziso, chifukwa anthu amakazolowera zolandira amakhala aulesi. Alipo ena mizimu ndi wovutikisisa kopsha, yes they deserve it, koma nthawi zina so munthu ukamangokhala kuti ndiwe zatenge osakasaka kaganyo kako kuti upeze ka 5,000 kuti ukagule kadeya kako ugaise utafune ndi ana uwaphikire na kholowa kuja waja ntoliro uja zimavuta. So in future mukuyenera muganize beyond the box kunena kuti kodi how do we make people kuti azikhala anthu oziyimirira pauka, chifukwa zolandira zimatukwanisa. Iyu ndi uthenga wanga umene ndikupereka kuboma mama wauno kuti nkhani ya fetereza ndi nkhani yokondweresa kwambiri, nkhani ya chima ngachikubwera china mwayambaji ndi chokondweresa kwambiri, koma muyang'anisise kwambiri kwa mafumu mulikatangale kopsha, muyang'anisise kwa makomiti VDC ADC. Muyang'ane kumene kumuona kuti kulikatangale kuphatikizaso kwa DC ko kwa agriculture ko kuli anthu achinyengo amene akhoza kupanga sabotage program yanu. Monga mene ndakuwuzirani kuti tayang'ana nisoni ku Admakiko, mutengeko Sache Musese, muyang'ane ku Escom, mutengeko Sache Musese, ku Escom kukuli chinyengo choopsa. Masiku ano anthu akulipira magesi pena palipose kuti apasidwe service. Tapita ngati kwa Chimombo kwa TH Chimombo kunsanje mukaone kumeko kunabwera magesi amarepo pakana lero tu anthu sanalumikizidwe atakufuna every individual azipereka 150,000 ya chani. Anthu osauka analipira kale ma connection afika mmanyumba mwawo, koma kuti ayasire magesi akuti akufuna 150,000 aku Escom Chikwawa, Bangula komanso Nsanje. Anthu okuba kwambiri. Andi nkhani ya magesi bwana muyang'anisise ku Escom kutima kwa magesi kwaonjeza. Kodi anthu ngati akuchitipa amadalira ena zocherera, anthu akusalima amadalira zocherera, anthu akubalaka kumwanza kuphalombe apanga bwanji. Muyang'anisise nkhani imene ya ku Escom ya magesi mudabwe inu nokha kuti kodi magesi wakuzima chifukwa chani. Ziwani kuti mu system mwalo wa virus idakalimomo ngakhale mukumwa mankhwala ma ARV, koma mu system ya magazi ya Escom muli ma virus ambiri mukuyenera musukemo. Ngati simusukamo monga mene mukuyenera kusuka ku Admark kapena so ku councils mukuyenera muyiwale. Nkhani yachiwiri imene tikuyibweresa mama wauno ndiyo pita ku Ministry of Health, kumene makamaka tikuchita target chipatala cha kunchisi, kumene manesi madokotala akuzunzika koopsa ndi akulu akuchipatala chimenechi. Nzimayi akuti akangokhala kuti ndiwoyembekezera nesi ndi wabereka mwana akumanena kuti mwanayo 2 weeks azipita naye kuchipatala azikagwira night. Alo mbale wache kuti wa munthu kuti wamwalira ameneyo ali pa mavuto akumamuza kuti tenga ndalama umupase nesi nzako akakugwirire ntchito. Ndalama yake yovuta yomweyi. And I thought kumakhala locum
nkhani ya lokamu ndi chani masande kuti machita mapasa anthu ma shift kuti ukagire kapena inu aku administration mayenera mupeze anthu kumene mukamusiye pamene pali bepo nzawo koma kunchisi anthu akuzunzika kwambiri. Ilitu ndi mavuto amene ali kunchisi kupatula amazi chifukwa kunchisiso kupatula kunkhani imene ya kuchipatala kuliso vuto la mazi ndipo ma authorities kumeneko ali ndi azinzawo amene akumapangisa kuti mazi aja ngakhale kuti akakoza intake kumeneko kunabwera ndalama zokuti akonzere mazi aja sakubwera koma akuwauza anzawo kumapasa mankhwala ndikumathira muzisime mwawo ndikumagulisa mazi. Iyi ni nkhani ina yokuti muyang'ane kwambiri ino aboma nkhani imene iyi nkhani ya kunchisi nkhani ya mazi kuli mavuto owopsya. Ati nkhani ina imene tikufuna kukambirana lero tifache ndanena kuti ndili nansanganya ndi nkhani ya maziphunzitsi aja amatchedwa kuti alezi. Ngati kuli anthu amene amavutika kwambiri ndi alezi amene ndi maziphunzitsi amene amaphunzitsa ana a sukulu za mkombaphala kapena sukulu zijazo za tikane kuti zajaona zakhala zakwaja koma za mkombaphala za ana ang'ono. Anthu amene aja akuzunzika kwambiri samalandira china chilichonse. Tikufuna tipemphe boma ilili la Profesa Arthur Peter Mutharika kuti pamene mukuwaganizira awa sukulu zakwacha amene mmapasa kena kacheka 30,000 taaganizireni so awa alezi amene akuzunzika kwambiri. Kodi abale ndikufuna ndikuuze ngati kuli anthu amene amazunzika muno m'Malawi ndi maziphunzitsi. Tikunena pano mukapita ku Lilongwe rulo mukapeza kuti maziphunzitsi amene angoyamba kumene ntchito salary yawo aidula ndi 65,000 komanso akhala mezi 3 osalandira. You can imagine munthu ali parenti kwawo sikumeneko koma akuzunzika kopsa and awa amachedwa kuti mapeya awa afikapo pamazitenga ngati ndiyo somwina ma president koma afikapo poma akalipira maziphunzitsi. You can imagine and maziphunzitsi enawo akuyenda a lot of kilometers kumaononga ndalama zawo every day 60,000 kupita 60,000 kubwera 12,000 per day. Kodi salary yake ikamafika pamwezi akumpasa wanjinga ya moto salary yake itiyo. So munayenera muaganizira maziphunzitsi andi pali maziphunzitsi ambiri amene pada kali pano pasana lembedwe ntchito. Komato anthu anakapanga ma interview anthu oto anapanga china chilichonse makamakawa aipite 16 kufika 18 ndi maziphunzitsi amene akuzunzika kopsa muno Malawi. So we want the Minister of Education kuzera kwa inu Bright Msaka timakuziwa kuti iniyo you are an able person amene mmakhala mukugwira ntchito in a professional manner mukuyenera kuti ministry amene muyang'ane ya education kuli a lot of challenges zimene maziphunzitsi akutani akuzunzika kopsa. Ena tikunena pano ogwira ntchito ngati kudowa kunchisi maziphunzitsi akumene kukumponera akuthamangisidwa kuti akakhala kuti ndi akumwera kapena kumpoto akuthamangisidwa kunena kuti muzipita mmakwanu chifukwa munamuvotera Mutharika simunamvotere Chakwera. Ndi zimene zikuchitika madera ngati amene. So you need inuyo anthu aboma you should wake up muzikhala ngati mwalo wa mboma chifukwa mu system imene ikuyenda padakali pano ndi system ya omwe aja ntoliro aja andi alipena paliponse amata andi izizo zimafuna kuti muziyamvera anthu achisonizi zizakupwetekesani pamawa anthu amene wa aba kwambiri andi ndi madabwa ino andale khammayikirana kumbuyo khaya anthu amene wao they have goofed ndipo they have stolen monies in billions koma no one is waking up. Ndikuyamba kumamanga anthu amene wawa andi izizo maamanga anthu olwa kwambiri ndikumapasa mabelo inde ndi ufulu wawo koma mukanapichita speed yapo milandu ena ndi ajawo amapha anthu aja kumaotcha magali moto achinyamata pamene paja pakuyenera kuti titengerepo phunziro anzathu aja angaziona ngati ndi madolo mutengerepo phunziro achinyamata azipanizo siyana nkhondo sikanthu tinkanena nthawi imeja tinkalangiza anamiwa kulangiza antanyi wa kulangiza wabakiri muluzi kulangiza JB kulangiza ojeni tamia ja kulangiza koma anthu osamva. Lero ndi aja kuvutika anthu ajawo kutiko kumakhoti chimozimozinso ku parliament
tikuyenera tiphunzire zija zachitika zija kunena kuti kumutenga Samia Sulemani, kumutenga uje Victor Musowa, Esther Jolo Balandi kukhala masipika komanso ziko ndikusintha a opposition aja ndikupita ku government side, aja anali ku government side aja ndikupita ku opposition, ndikumaona omwe aja ankayima mpaliament ndikumapanga makani. Lero akumutchula speaker uja Samuel uja kuti Mr. Speaker sir, point of order, asumie ndikunena kuti yes Dowa East ziko limasintha, tikuyenera tizisamala ndi nthawi zimene maphunziro taona kumene kujako ku parliament kuja achitika muziko linowa si maphunziro a MCP okha ayi, ndi maphunziro a zipani zonse kuphatikizaso ino a ruling. Pamene muli pamwamba musamapange matama, ziko limasintha, mwaziona mene zasinthira zinthu. Mwamuona uja ankamangidwa uja Gangata uja amati alibe certificate uja suja sabana kupasidwa masaluti kukaima paja momuyimirira president. Ziko limasintha, akuluakulu muzisamala ndi nthawi. Pamene muli pa udindo chocho nanuso musamale, mugwire ntchito yanu ine professional manner. Koma mukafuna za witch hunting sigwira. Amene ati amangidwe ekhayo amene amalakwa osakhala wina aliyense, komanso zosankhana mitundu zitheretu. And ine am expecting the best, chifukwa president uja ndiye wayamba bwino koopsa, president wayamba bwino mokoma monona bwino kwambiri, ndikumva kukoma kwambiri, ngakhale kwina ndi kwina kukusalira, chifukwa ine imene ndikufuna ndiyione itachitika. Komanso amalawi ambiri amene akufuna kuti ayione ndi achilima ijatu, chilima tikufuna tiziwe kuti mwana uja anaenda bwanji, anthu nanga ena aja anaenda bwanji. Lisakhale ziko linolongo panthu popanda kafukufuku opanda kufufuza kuti kodi zawitika zinaenda bwanji, nanga zanzathu ujayo waku ACB zinaenda bwanji. Zimene zonse zija imfa zonse zimene zachitika tiziziwe, osakhala kumango panthu chisawawaya. Uchisiru weni kuno ku Malawi, uchisiru umene umapangika. So ino a DPP zukani pamene mukugonapo muyang'ane, komanso pamene mukukambirana ndi ziko la Tanzania zokhuzana ndi mafuta, muziwe kuti kuli amalawi ambiri over 50 ali paujena pakalonga ku Tanzania pa boda ku Kasumuruko kumene akuzunzika kopsa, ndipo amewo akumenya anthu asakuone uli pa foni akuumbuza anthu. Inuyo anduna wona za ubale ndi maiko ena, kambirana nawo ni kumene kwa Malawi watuluke kwa zibwera, chifukwa kumene kuli nkhondo. Nzanu uja waba mavoti ndi anthu amukira bon kalino tadisi mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.